Хальхи вӑхӑтра ачасем интернет уҫлӑхӗнче чылай вӑхӑт ирттереҫҫӗ. Анчах та вӑхӑтпа тӗрӗс те вырӑнлӑ усӑ курсан ҫеҫ кӑсӑклӑ хыпарпа паллашма, ҫӗннине пӗлме пулать. Ачасене интернет уҫлӑхӗнче ҫӗнӗ технологисемпе тӗллевлӗ усӑ курма вӗрентмелле. Ҫак тытӑмра пысӑк утӑм тунӑ хастарсемпе паллаштарас тӗллевпе Раҫҫейре пӗтӗмӗшле технологи квесчӗ вӑйӑ иртет. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те вӑйӑ епле иртнине сӑнарӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти Кванториума ӑс пухма ҫӳрекен ачасем ӑмӑртусене ахаль чухне те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Кӑсӑклӑ квест вӑййи вӗсене тата та ытларах илӗртнӗ. Хӗрӳ тупӑшу пуҫланиччен кашни ушкӑн регистраци тухать. Каярах вара кашнийӗн валли уйрӑм пӳлӗмсенче пурнӑҫламалли видеоӗҫсем хатӗрленӗ. Вӗсене ачасем ятарлӑ QR-кодпа илме пултарчӗҫ. Ыйтусем пӗтӗмпех ҫӗнӗ технологи, кӑсӑклӑ техника таврашӗпе ҫыхӑннӑ. Пӗтӗмӗшле 80 90 ача пухӑннӑ паян. Квест ачасемшӗн питӗ интереслӗ, питӗ тӑрӑшаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсем ҫӗнӗ терминсемпе паллашаҫҫӗ, ҫӗнӗ технологи факчӗсемпе паллашаҫҫӗ. Ҫак квестра хутшӑнса вӗсем хӑйсем валли пулас профессине суйласа илме пултараҫҫӗ. Даниил Меркушев пӗр ушкӑна тарӑн тавра пӗлӳллӗ ачасемпе лекрӗм тесе палӑртать. Ҫавӑнпа та ыйтусен хуравӗсене пӗрле канашласа шырама тӑрӑшрӑмӑр, тет тӑххӑрмӗш класс ачи. Кашни ыйту шухӑша ярать, уйрӑмах интернет тата ҫӗнӗ технологисем вӑй илме пуҫланӑ тапхӑрпа ҫыхӑннисем. Тӗслӗхрен, ӗлӗк мӗнле фотоаппаратсем пулнӑ, мӗн вӑл пленка, ачасем сикмелли вӗрсе хӑпартнӑ вылямалли хатӗре кам шутласа кӑларнӑ тата ытти те. Пӗр сӑмахпа каласан, ҫул ҫитменнисем пуҫӗпех вӑйӑ авӑрне путса вӑхӑта кӑмӑллӑ та усӑллӑ ирттерчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Георгий Кривошеин.